Nyob zoo os, tag nrho cov uas peb nyob ntawm no ces puav leej yog peb cov viv ncaus Hmoob Lis na yom, muaj ob tug thiaj yog peb cov nyab xwb na, rau ntawd ces peb nkauj Hmoob Lis du lug os. Tsis nco qab muaj ib tug nkauj Hmoob Tsab thiab na, tus ntawd yog kuv ib tug niam laus nws tus ntxhais na yom. Kha daim video no cia tau saib lwm hnub tsam peb laus laus los yog tias peb nyias mus nyob nyias qhov chaw tas lawm ces ho ntev ntev mam sib pom xwb os. Txoj kev peb yuav pais no ces tsheb loj pais tsis tau na yom, ces peb nres tsheb ntawm no ces peb kuj yuav nyaa taug kev li 40 nas this kev na. Pab no mas coob tas tas li no. Duav, duav, koj tseem tsaj ua tsi la? Peb mas mus nkaus khiav raug. Mus nkaus peb khiav raug, peb coob tag npaum no hla choj. Peb hla tus dej ntawm no. Tsheb loj mus tsis laib, tsheb cav mus xwb na. Txoj kev tso tom no mas qaij roj qaij de. Tag nrho peb pab no tsis muaj ib tug txiv neej li. Muaj kiag ib niag txiv neej xwb yom. Hnub no na yom. Tag nrho peb pab no xav mas poj niam poj niam xwb na. Cov niag ntxhais, cov niag Hmoob li vam ntxhais. Hais tshaj. Tej tsob ntoo no mas khov tshaj li, xyov nws nyob tau nws pes tsawg xyoo no lawm os. Twb tsis muaj ib daim nplooj li los tseem nyob tau ib tug ntseeg ntsoov no thiab yom. Ho tus dej tom no ces daj daj os, rau qhov tias ntu no ntuj nag na yom, ces dej daj daj thiab dej loj loj heev na. Tam sim no ces peb tuaj txog kiag ntawm peb cov kwv tij lawv cov teb cov hav liaj lawm na, zoo nkauj thiab zoo thaij duab tshaj plaws li os. Wb lam noj tej qhov ntsis qhov ntoo no xwb koj niam. Koj txog sab kub ntawm koj sab tes thiab txuj dab no thiaj tsis tshua yaig os. Qhov noj noj pizza hamburger. Sab kub mas haib txaus tab sis tej khau tej mas nyiam tas tas li. Koj sim saib kuv sab koj tos muaj sab kub coj zoo li no. Zoo no tau yuav qees na. Tsawv caij ho. No ces tuaj yos ntawm lawv tej laj kab muaj dab tsi ci dej. Lawv tsev nyob tom no tsis ntshai. Ntshe twb yuav luag yuav luag yuav luag mus rho lawv cov tauj dub tab sis lawv xov laj kab xwb. Yos khoom. Tsis dej ntsis qhov ntoo li, ob niag no mas dej ntsis qhov ntoo xwb khoom taug kev tiag tiag. Niag xwm fwm tsheb no thauj peb tuaj siab loj kawg tsis awb qhov nqi roj, tab sis tsam no ces yos zaub ncig ntug kev, yos tej nroj ntawm tej yam tej zoo no ces muab khaws kom tag xwb. Ua no ntshe yus keev cai ib pliag ntshe tau muab qhov me nyiaj rau nws yuav rau zaub txhwb xyaw. Tsis yuav nqi roj li, peb tuaj los thauj dawb xwb tab sis ho yos ub yos no. Kav liam os, kau suab. Yuav mus ua cas noj ib yam ob peb qho xwb. Yog mas muaj hlab qab thiab os cov no. Cia nws de xwb os, nyob tom no mas ntsia xwb os. Tau ib hnab ntag lauj. Tus nus zoo cas tus muam zoo ntawd thiab sub, tus muam de de puag tom no tiag lawm. Txoj kev no ces tuaj tsawg zaus ces yeej pom tej zaub ntawm no, ncig tej kev ntawm no li na. Noj ntsis qos ntoo los rau hnab iab, hnab iab mas xis tshaj plaws li na. Ib iab zoo li noj pas las ntxuag mov xwb los cas nim hais tias qab qab, ho noj tshuaj mas nim. Los mus nyob pem tsev tau ob peb hnub no ces tam sim no tuaj rau hauv Vias dua lawm na. Tag nrho peb sawv daws tsev neeg tuaj na yom, rau qhov peb yuav xa tas tas mus tim ub thiab no ces peb sawv daws tuaj. Tab sis kuv tuaj tsheb lus fais ua ntej na, rau qhov kev phem dhau kuv tsis thov caij tsheb lawm. Teb chaws Nplog ces kev tej ces phem phem ua qhov taub tas zog xwb na yom, ces caij tsheb tsheej 8 9 xuab moos 10 xuab moos no ces sab sab tas zog na. Kuv caij lub lus fais ho qhov kuv tsom tim no no ces nws yog thav duaj na, yog txoj kev tsheb pais na yom, ntawm Vias Cas mus rau pem Vas Vias na. Txoj kev no ces lawv kuj ua zoo zoo tas zog thiab na yom, thiab nws kuj yog ib txoj kev lav uas mus txog pem Vas Vias sai sai na. Ces yog hais tias yus caij txoj kev no no ces yus kuj yuav tsum tau tso tsheb ceev thiab yus kuj tau them nyiaj rau tus tswv txoj kev no thiab na.